วัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณสินฟ้าสวัสดีครับคุณสาย How are you I'm very fine ครับ And welcome to Eyes on BIZ, a 30-minute TV program that brings you to local, regional, international events and a casual business talk. Now today we have arrived at the sixth and last episode of the current series that being supported by National Broadcasting and Telecommunication Commission or NBTC. Wow, so I didn't realize that this is the last episode of that series already. Yes. Time does fly very, very fast. Yes, today we will start with looking back at what we have done in the previous 5 episodes. The theme of this current series is how telecom and information technology will boost up the efficiency of 6 other sectors. And if I am correct, we started the first episode with national security when we talked to Police Lieutenant General Prawut Thawon Siri, Commissioner of Office of Information and Communication Technology of the Royal Thai Police, who explained to us how our security officers have been using ICT for their work. Police Lieutenant General Prawut was very generous to us at the interview. Yes, indeed. I also talked to Air Chief Marshal Theret Punsi, Chairman of NBTC, who made additional comments on the issues. Then in the second episode, our show talked to Kun Supapan Tirarat, Director of Exhibitions Department of Thailand Conventions and Exhibition Bureaus or TCEP for the MIZ business sector. TCEP has come up with new applications which will help exhibitors draw younger visitors who are keen on using trendy apps on their mobile devices. Then we talked to Associate Professor Prasert Sinpipat, a commissioner of NBTC, for his comment on ICT technology and MIZ business. That's right. And then in the third episode, our program talked to Kun Chok Chai Suwannapon, an Executive Vice President of PTT Public Company Limited on the energy sector. Yeah, in that episode, Air Chief Marshal Theret Punsi, Chairman of NBTC, returned to our show to give his comments on the issue. And that was really interesting. Yeah. So in the fourth episode of the series, Dr. Athit Urairat, the president of Rangsit University, showed us how educators have been using ICT technology in their classrooms and other educational activities, and that was amazing. Oh yeah, indeed. Dr. Athit speaks very well to us in the program. Then last week, for the media sector, we talked to Kun Chavarong Lim Pathama Pani, Head of Thairat Information Center. Thairat, which is the largest dairy in Thailand, is likely to join the auction of digital television to be organized by NBTC later this year. And that I wish them all the luck to get one of the channels. Anyway, for today, actually I feel a little bit sad, which is the last of the 6th episode. We will talk to Kun Ping Natalang, Chief Strategy Advisor to Bangkok Airways, Thailand's first private-owned airline, to see how airline industry has been using ICT for their operation, and then to Associate Professor Prasert Sinpipat of NBTC once again. Yeah, and at the end of our show today, we will have the last 40 polo shirts of NBTC to give away to our viewers. So please stay tuned for that. But now, join us in the Biz Chat. As the start of ASEAN Economic Community, or AEC, is coming close, the National Broadcasting and Telecommunications Commission, or NBTC, is determined to build a strong information and telecommunication system in the country to allow better connectivity and cooperation
with other ASEAN members, building strong ICT infrastructure, guaranteeing fair market competition, protecting consumers' interest. These are the missions of NBTC. The NBTC is now ready to lead Thailand to become a key ICT hub in Southeast Asia and a leading member in the AEC in 2015. Let's chat. Hello, Kun Ping. Thanks for joining Eye on the BIZ. I would like to start with this. As Thailand will be entering into the ASEAN Economic Community in the year 2015, which is not very far away, how do you think Thailand airline and aviation industry be prepared for such a integration? The first priority for the airline industry in a country to be prepared for kind of an integration of AEC is to realize that the ultimate objective of AEC, personal opinion, is not that we're going to integrate or compete between the ASEAN countries itself. I think the founding father of the AEC framework framed it as creating an economic bloc to compete with other economic blocs of the world. Therefore, we have to realize that AEC is a first step of the globalization of the entire ASEAN community toward the worldwide market. I think that is the key objective that we have to understand. The reason behind that is because the way we prepare for the AEC community and to compete with the world economy is a bit different. I think AEC is just a preparation. It's the way that we have to standardize the way we work, harmonize the laws, the procedures, and of course we have to compete, that's for sure. But competition creates a betterment for ourselves, and ultimately we have to go for the global market. Therefore, going back to the airline industry, I think for the airline industry in our country, we have to go worldwide. We have to aim for the worldwide market. This strategy is very important because having economic bloc in one area like AEC, it works both ways. The strategy works both ways. That means that if the one country in AEC sign a bilateral agreement with another country outside AEC, for example, EU, in the aviation open skies, we call it the bilateral open skies agreement. And one country of AEC signed that with one country in EU. Practically, it's possible that that EU country can come into that AEC country and set up a local airline in that one small country and use what we call in the airline industry terms freedom of the air to fly within our region quite extensively by using the local agreement. So it works both ways. Okay, so we have to be prepared for that. And I think the key fundamentals of preparation is people. First, we have to embrace it. We should not fight it. We should not fight the change. We should embrace it, and we should develop our own people, whether it's an IT people, airline people, even the public, to understand the scope, the ramification of the integration that is going to go bigger than just AEC. I think that's the way. Bearing that in mind, do you think that we can expect more cooperation between the national allies of ASEAN countries? Yes, I think we can expect more of that. I like to call it co-petition. It's a term that's been using a little bit. It's a competition, but at the same time you cooperate. A lot of airlines around the world, we compete. Commercially we compete. But at the same time, we cooperate as well. Okay? Because our network may not cover the entire area that we would like. So we seek partners, we seek alliances, and then we extend the way that we sell our seats, our tickets with our partner airlines. So we have cooperation in that sense.
AEC will help to hasten that. We help to create a more solid cooperation. But at the same time, I think we should be aware that as well we should be also be prepared to compete, you know, to better ourselves for a bigger stage in the future. But you are right, we have to be more receptive to our partners in the region as well. And we can definitely expect more travel among the people in Southeast Asia. Yes, that's right. Yeah. I think we have to expect more of that. I think the economy in the long term will slowly improve, and of course people will travel more. And not only airlines. I think in all the transportation sectors will benefit from that as well. Yeah. With all that in mind, how do you see the importance of telecommunication and information technology to the airline and aviation industries? I think the airline and aviation industry sees the importance of the ICT, information communication technology, quite a lot. Internet, you know, as everybody knows it is nowadays. Internet came about around 1995. Okay, 95. That's commercial internet, what we call e-commerce. Started crop up in US and in Europe about 1995. Academic internet was around 1980s. Okay, now 1980s you go to universities, colleges in the West, even in Thailand, you see internet. But the internet came from the US ARPANET, which is a defense initiative, in 70s. Okay, 1970s. Airlines, we communicate, all right, among ourselves from early 50s. That was before the internet was invented. We have our own so-called internet. If in the airline industry, if you go to any airlines, you will see a code, okay, a particular code. My code is JE, and a lot of people call it VVDD in Thai Airways. Those are actually came from the communication code back in 50s. Okay, help us to identify the address, so-called email address of telecommunication of that time. All right, and it carried on up until today. So it is critical part of aviation. Communication is critical part of aviation. When an aircraft fly from A to B, B has to know what A, you know, boarded. The passengers, the aircraft type, the fuel, everything before the aircraft landed. So therefore, communication has to be in place. So, you know, before was telex, okay, and then the communication we call CETA, okay, which is now a company. CETA text and everything. So we see it very clearly. However, there is a, I should say, a challenge. ICT has two particular big challenges that other technologies do not have, in my view. One is that ICT moves very fast. Okay, it is the fastest growing technology of all time. Okay, maybe biotech, okay, can rival that sometime, but ICT is certainly one of the fastest. Second, ICT, particularly the IT part, the information part, it has very big impact on the way business work in depth. If you go for a technology like, let's say, automobile, okay, we see advance in automobile, but it's still a car, it's still automobile, it's get you from A to B, and that's it. Maybe in a more convenient way, more fuel efficient way, whatever. But in a development of IT, is going deep into the business domain, into the detail level, and change the way it works in every business domain. That means in the airline, for example, okay, the way we sell tickets in the past, we have paper tickets, we have paper boarding passes, we have paper manifests, everything. Nowadays, electronic, right? Everything is online. That's true. Everything is digital, right? Aircraft, the way we fly, digital, right? The way we manage our accounting, our finance, our back office, everything is all digital. So it's go deep into the business layer. Now, when you add these challenges together, you're going to find out that we know the importance of IT, but
the way we approach it, the way we have to manage it, is quite very difficult. It's a difficult task. Therefore, it's critical that the way we see the importance of ICT is we have to bring out these advantages, this power for all concerned, not just the IT people, but the users, the public. Everyone has to know that the way that we do things will be different in the future. So, do you think that the industry shall employ more advanced ICT technology in the future? Yes, I think the reason behind that that we have to go for advanced technology for obvious reason is that one, the technology will never stop. Okay, we don't employ it, our competitors will. Okay, our country don't employ it, our partners, our neighbors, our competitors will employ it for sure. Maybe one last comment from you. How about social network, social media? How that the industry has been using it for their services? Oh yes, airlines have been embracing social media very well, and I think the airlines have been one of the best adopter of the social media, social network. Because the thing is that when we deal with passengers, we will deal with clients, okay, who needs to know information real time. Okay, social network is one of the key channel that we use. It's interactive, it's real time. Okay, it's one of the greatest innovation in the web, the so-called Web 2.0 era. But IT is a double-edged sword, like every technology. Okay, so social media can be a very big advantage for airlines, but also if it's not done right, okay, some maybe communication, erroneous data information come out, it's going to stay there. Okay, it's hard to bring it back. So again, this goes back to the people again. It's a man-machine relationship. The human have to be able to manage it well. But if you do it well, I think the advantage is great. And I think social network in the future is going to evolve. It's going to be more integrated into different area of sub-social network. And I think that maybe in the future, even commercial transaction, okay, buying tickets, checking out, boarding, everything about airline, buying a cargo space, everything can be done through one channel. Okay, because behind the scene it's all connected anyway. So I think yes, you're right. Social network is great. Yeah, today I and the BIZ would like to thank Kun Ping a lot for sharing some very insight information with us. I hope that our program will be able to have you with us again in the near future. ขอบคุณมากนะครับ Thank you very much ขอบคุณมากครับผม As the start of ASEAN Economic Community, or AEC, is coming close, the National Broadcasting and Telecommunications Commission, or NBTC, is determined to build a strong information and telecommunication system in the country to allow better connectivity and cooperation with other ASEAN members. Building strong ICT infrastructure, guaranteeing fair market competition, protecting consumers' interest. These are the missions of NBTC. The NBTC is now ready to lead Thailand to become a key ICT hub in Southeast Asia and a leading member in the AEC in 2015.สวัสดีครับท่านรองศาสตราจารย์ประเสริฐขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับที่ได้ให้โอกาสมาร่วมรายการ Eye on the BIZ อีกครั้งหนึ่งนะครับอีกไม่กี่ปีข้างหน้าประเทศไทยก็จะเข้าสู่สิ่งที่เรียกกันว่าประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ ASEAN Economic Community ในปี 2015 นะครับในฐานะที่ท่านเป็นกรรมการของกสทช.แล้วก็ดูแลทางด้านกิจการโทรคมนาคมท่านมองว่า
เทคโนโลยีทางด้านโทรคมนาคมเนี่ยจะมีบทบาทต่อภาคคมนาคมเนี่ยครับอย่างไรนะครับครับจริงแล้วเนี่ยการที่เรามีเทคโนโลยีทางด้านการสื่อสารโทรคมนาคมที่ก้าวหน้าเนี่ยก็จะช่วยหลายด้านด้วยกันนะครับเอาง่ายๆในเรื่องของต้นทุนนะครับแน่นอนต้นทุนของผู้ประกอบการเนี่ยลดลงอย่างชัดเจนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยค่าโลจิสติกในประเทศเราเนี่ยค่าโลจิสติกค่อนข้างสูงกว่าประเทศอื่นๆนะครับเรามีค่าใช้จ่ายทางด้านโลจิสติกเนี่ยประมาณ 18% ของ GDP ในขณะที่ประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยมีประมาณ 10% เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เองก็เป็นเพราะว่าพื้นฐานทางด้านโทรคมนาคมทางด้านการสื่อสารของเราเนี่ยยังไม่ดีพอนะครับถ้ามีในส่วนนี้แล้วก็จะทำให้ค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ลดลงผมยกตัวอย่างง่ายๆว่าเทคโนโลยีทาง ICT เนี่ยจะช่วยลดค่าใช้จ่ายอย่างไรเดิมทีนั้นเนี่ยในการขนส่งสินค้าเราก็จะใช้รถในการขนส่งนะครับในบ้านเราเองเนี่ยผู้ประกอบการก็ลำบากเพราะถนนหนทางรถก็ติดนะครับการที่จะวางแผนในการขนส่งสินค้าเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็เป็นไปได้ยากก็ผู้ประกอบการก็จะมีคนขับก็จะขับไปเองไปรถติดทางนี้ก็เลี้ยวไปทางนู้นรถติดมากๆก็ไปจอดนอนซะชั่วโมงก่อนให้รถหายติดแล้วแกก็ไปขับต่อนะครับหรือบางครั้งเนี่ยแกก็รู้แล้วแหละว่าวันหนึ่งเนี่ยใช้ค่าน้ำมันประมาณแค่นี้ผู้ประกอบการควบคุมไม่ดีแกก็ไปเติมน้ำมันแล้วก็ชาร์จเข้าไปผู้ประกอบการก็ไม่รู้เนี่ยเพราะว่าเวลาที่ไปตั้ง4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงก็คิดว่าค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าน้ำมันมันเยอะเพราะรถมันติดอย่างนี้เป็นต้นแต่เมื่อมีเทคโนโลยีทางด้าน ICT แล้วเนี่ยก็ทำให้ผู้ประกอบการใช้เทคโนโลยีนี้เอามาก็คือใช้ระบบ GPS เอาไปติดไว้ที่รถนะครับรถคันนี้ไปตรงไหนเนี่ยรู้หมดละไปจอดอยู่เฉยก็รู้ละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหรือรถจะออกนอกเส้นทางสมมุติว่าจะต้องไปส่งที่พระโขนงสินค้านะครับแต่รถทำไมวิ่งออกไปบางเขนอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้รถทำไมออกไปนอกเส้นทางการใช้ GPS ตรงนี้ทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยประหยัดนะครับผมมีลูกศิษย์อยู่ 2-3 ท่านแล้วก็มาเรียนหนังสือกับผมก็บอกคุณก็ลองไปทำดูในเรื่องของใช้เทคโนโลยีทางด้านการสื่อสารเนี่ยจะไปช่วยประหยัดของคุณได้เท่าไหร่แล้วถ้าทำได้จริงเนี่ยคุณก็ขยายใหม่ๆไม่ต้องทำมากทำมาคัน2 คันก่อนก็ได้แล้วถ้ามันได้ผลจริงก็คุณก็ขยายออกไปให้เต็มปรากฏว่าในปัจจุบันนี้เขาใช้ GPS ทุกคันนะครับในการตามในการที่จะติดตามดูว่ารถตรงนี้ไปไหนบ้างนะครับทำให้1ประหยัดเวลานะครับในเรื่องของการขนส่งสินค้ารถออกนอกเส้นทางเข้ามารู้แล้วว่าไปไหนเขาไปไหนมาอย่างเงี้ยครับอันที่2ก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายรถจะไม่วิ่งอ้อมไปละต้องไปตามเส้นทางที่กำหนด3รู้เวลาที่แน่นอนนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของประหยัดนะครับส่วนที่2ผมคิดว่าที่เห็นกันชัดเจนก็คือในเรื่องของการสื่อสารที่ไม่ต้องใช้ยานพาหนะนะครับเมื่อก่อนเนี้ยเวลาจะติดต่อกันทีอย่างน้อยสุดเนี่ยบางครั้งเราต้องไปเองพอ develop ขึ้นมาอีกแร่หนึ่งแล้วไม่ต้องไปเองใช้ messenger ก็ยังต้องขี่มอเตอร์ไซค์ก็ยังต้องไปติดบนท้องถนนแต่ปัจจุบันการสื่อสารดีนะครับเริ่มมีจากแฟกซ์ตอนนี้แฟกซ์อาจจะส่งได้ช้าแล้วก็ส่งได้จำนวนจำกัดก็มีในเรื่องของอีเมลก็ผมคิดว่าการสื่อถ้ามันโครงข่ายมันถึงกันนะครับก็ทำให้การโทรคมนาคมโดยทั่วไปเนี่ยจะช่วยลดปัญหาการรถติดลดปัญหาขั้นตอนในการเดินทางทั้งหลายอันนี้ก็ผมคิดว่าก็เห็นได้ชัดเจนนะครับว่าในส่วนของ ICT เนี่ยจะมาช่วยสนับสนุนให้ทางด้านโทรคมนาคมครับมันยังมีช่องว่างตรงไหนในภาคคมนาคมในบ้านเราที่คิดว่าทางเทคโนโลยีทางด้านโทรคมนาคมจะยังเข้าไปช่วยเสริมประสิทธิภาพให้เพิ่มขึ้นได้ไหมครับมีตรงไหนไหมครับช่องว่างที่จริงแล้วเนี่ยผมคิดว่าก็คงยังมีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของชีวิตประจำวันในเรื่องของชีวิตประจำวัน
เราเดินทางไปนะครับถ้ามีระบบ ICT ที่ดีแล้วสามารถที่จะมองภาพการจราจรออกได้หมดทั้งหมดใช่ไหมครับเราไปเนี่ยเดินทางจากจุดนี้จะไปจุดนู้นเรารู้แล้วรถตรงไหนมันติดระบบ ICT เดี๋ยวนี้รู้หมดเพราะว่าเขาใช้ระบบจะเป็นกล้องจะเป็นสัญญาณดาวเทียมอะไรก็แล้วแต่แล้วประมวลข้อมูลออกมาก็ทำให้เราสามารถที่จะวางแผนของเราไปได้ที่จะเดินทางไปถึงจุดหมายปลายทางได้ในระยะเวลาที่สั้นเข้านะครับไม่กินเวลามากนักประหยัดทั้งเชื้อเพลิงที่จะเป็นค่าใช้จ่ายของเราเองนะครับในส่วนนี้ผมคิดว่าเรายังทำในส่วนนี้ค่อนข้างน้อยนะครับถ้าเราได้รัฐบาลเองหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ทำในส่วนนี้แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบว่าคุณจะเดินทางไปไหนควรจะไปเวลาไหนควรจะหลีกเลี่ยงทางไหนอันเนี้ยส่วนใหญ่ขณะนี้บางครั้งเนี่ยเราก็ใช้วิธีการสื่อสารเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้สื่อสารแบบบูรณาการอยากจะรู้ตรงไหนเปิดจอ100นะครับก็มีแต่เพียงว่าผมผ่านไปแล้วตรงนี้มันติดผมก็โทรไปบอกนะตรงนี้ติดแต่ถ้ามันมีการบูรณาการระบบจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ในรถเราก็มี GPS เหมือนกันถ้ามันมีการส่งเข้ามาปั๊บเราได้ดูแผนที่โดยรวมก็สามารถที่จะเดินทางได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นอันนี้ผมคิดว่ายังเป็นช่องว่างที่ควรรัฐบาลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรจะเอาไปดำเนินการครับก็จะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีทางด้านโทรคมนาคมนะครับมีประโยชน์ในหลายแง่มุมด้วยกันนะครับแล้วก็ประเทศไทยก็ยังมีโอกาสนะมีช่องว่างที่จะใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับก็วันนี้ทางรายการ On the BIZ ก็ขอบคุณท่านรองศาสตราจารย์ประเสริฐอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้โอกาสมาร่วมรายการของเรานะครับแล้วก็หวังว่าท่านคงจะได้กลับมาร่วมรายการกับเราอีกในอนาคตอันใกล้นะครับขอบคุณท่านมากสวัสดีครับ Well you can see that our aviation and airline industry employs a great deal of telecommunication and information technology in their work. The technologies allow them to work more efficiently for the benefit of their passengers. And that's really wonderful. Yeah. And today, as usual, we have a prize to give away to our viewers. We still have the 40 polo shirts from NBTC to give to anyone who can name the 6 sectors that we have covered for this series. You can name only 2 of the 6 sectors to win the prize. Otherwise, the answer will be too long, you know. And we apologize that we can deliver the polo shirt any respondent who live in Thailand only. We're sorry about that. So only 2 out of 6 names? Yeah. So that's very generous of you. Yes. Anyway, so please send your answers to the various channels as shown below. Thank you for watching our program today. And thank to NBTC for supporting us all the way along. Well, see you again same time next week. See you again in Eyes on in BIZ. BIZ. Yes.